tij neej tsa sawv daws tag nrho nyob rau lub qab ntuj khwb no. Kuv yog Tswv Thoj Xyooj, kuv nyob rau teb chaws Xiav Khuam. Nyab yog lub ntawd dhia ces laib os. Xyoo 2002 ntawd kuv mob, kuv qhia rau nej hais tias kuv twb tuaj mus kho Thaib teb tag tej los tsis zoo na, ces kuv mas yog kuv mob kuv qhia rau nej tias kuv mob Hmoob hais tias yog ntshav dub nce hlwb na, ntshav dub nce hlwb thiab mob koj cov leeg taub hau no rau yus cov leeg taub hau no yuav tawg ces ntshav dub nce hlwb, ces ua rau yus peem tiab, yus zaum tsis taus, yus peem tiab yus rog tuag tes tuag taw na. Qhia no Hmoob cov lus tias tuag tes tuag taw. Kuv haus tus ntoo no, kuv qhia rau nej tias tus no mas nws tsis yog ntoo, nws ua li ntoo nws ua rau hmab, nej saib qhov no na, qhov no nws ua liaj lwg na, ua liaj lwg. Tus ntoo zoo li no, tus ntoo txaij, nws tus ntoo no mas nws tsis yog ntoo, nws ho ua li hmab thiab ua ntoo thiab ces nws txhav txhav. Kuv haus tus ntoo no na, kuv thiaj zoo. Kuv kho zoo lawm yog zoo kuv ib tug ntxhais thiab kuv zoo plaub tug. Cov ntoo no mas nws rhaub ces kua liab tsuas, ces nej haus yeej tsis qab dab tsi, qab li dej, tab sis nej haus ces nej haus li ib lub hlis tej ces nej mus kuaj ces tsis muaj tab xooj li na. Ho nej tej nqaij no ces rov ceev, nej tej nqaij rov ceev, rov nqaij rov tshiab, rov nqaij rov khov kho li qhwv ncuav txom puab ces koj tsis muaj tab xooj, koj lub taub hau tsis muaj qhov uas kiv, tsis muaj qhov tsaus muag, tsis muaj qhov uas ua phum kab thauv pw yus li, ces yus rov muaj zog, yus tej ncej qab no rov khov rov kho kho, yus tej nqaij no tsis tuag, yus tej leeg no tsis puas, yus cov leeg no tsis rov khov. Ces piav qhia no rau nej, kuv muab tso los tawm hauv YouTube los yog lawv muab xa rau YouTube, ces qhia tus no mas nws tsis yog ntoo, nws ho tsis yog hmab thiab, nws yeej ua ntoo ua hmab. Tus ntoo no ces yog cov mob xib rauj thiab cov tuag ib sab nqaij na, tuag tes tuag taw ces haus ces zoo rau nej hais tias luaib xwb xwb na, ho yog nej mob lwm yam lawm no mas kuv tsis nrog nej lav na. Ces qhia li no ces zoo rau cov ntshav siab ntshav dub na, nce hlwb na, cov ntshav siab na, qhia rau nej li ntawd. Ces kuv hu ua Tswv Thoj Xyooj. Tus ntoo no muaj rau teb chaws Nplog, muaj rau teb chaws Moos Ngas na, teb chaws Moos Ngas, teb chaws Xiav Khuam na. Kom qhia no ces kuv qhia no tus daim nplooj me me ais, Nplog mas Nplog muab daim nplooj coj los tuav qaub noj, coj los noj ntsw kua txob xwb ces lawv zoo ces kuv mam mus ntawm lawv ces lawv mas hiv ntawm lawv ces qhia rau nej ces hiv yog 2 lab ces lawv muab kuv zoo. Kuv qhia rau nej, ho cov kuv los kho kiag zoo rau tus. Kuv qhia ntawd rau nej na, kom nej nkag siab li no, kuv yog Tswv Thoj Xyooj. Kuv nrog nej sib tham li no, tus nws ho tsis nyiam haus no los cia li, nws ho tuav nyiam haus no los muab xa rau kuv tus ntxhais nyob teb chaws Amelikas hu ua Thuab. Muab tsuav lawm na, muab tsuav ces muab ntim rau lub hnab na, ces nej ho hu rau tus ntawd, tus ntawd ho muab rau nej coj mus sim thiab puas zoo. Tab sis kuv xav hais tias yog ntshav dub nce taub hau thiab ntshav siab xwb ces luaib xwb xwb na. Nej haus ces kuv qhia rau nej ces nej haus ces yeej tsis zoo zoo rau nej, tab sis nej haus ib ntus ces nej mus kuaj hoo maum na ces tsis muaj cov ntshav siab li na, tsis muaj cov ntshav dub ces roj ntsha rov khiav zoo li qub ces nej tej tes tej taw no rov yuag rov nka rov pav npawv khov kho li no ces nej cia li rov muaj zog na, ces ua Nplog ces nej rov kev khiaj hias li no na, rov muaj zog no. Qhia rau nej, nrog nej sib tham no sib ntsib dua lwm zaus. Kuv hais rau nej na, kuv yog Tswv Thoj Xyooj na, kuv a nyub yog 56 xyoo lawm. Kuv qhia li kuv zoo tus ntoo no na, ces kuv twb tau mus kho Thaib teb los Thaib kho tsis laib kuv xwb, ces kuv rov los haus ntoo thiaj zoo. Es sib ntsib dua na, nyob zoo nej na mog.